Aji moi apni khan la bich te Ishwar laga kotha share kuribole thaka tu hoile, God kind of love. Ishwar laga nishina morom. 1 Corinthians 13 laga 13 te likhi na ase, "Three things will last forever: faith, hope, and love, and the greatest of this is love." Tinta kotha tu hoile hodai din nimite thakibo. Utu tu hoile biswas, akha aru morom. Aru itu tinta majote tu hoile morom hi sob pra dangor ase kuishe de. Amen. Hallelujah. Aru 1 John laga 4 laga 8 te likhi na ase, "But anyone who does not love does not know God, for God is love." Jun manu bi morom nakure, tai tu hoile Ishwar ke najane, kile koile Ishwar tu hoile morom ase koishe. So Bible pra ki koi koile, Ishwar tu hoile kun ase? Morom ase, na? Aru Bible pra itu bi koi ase ki, sob pra dangor tu hoile morom hi ase koishe. Biswas pra aru akha pra bi dangor tu hoile morom ase koi kena koishe de. Aru Ishwar pra tu hoile na, tai laga morom tu hoile ami khan laga bhitor te hali di kena ase de. Itu ami khan Romans 5 laga 5 te pai, "And this hope will not lead to disappointment. For we know how dearly God loves us, because He has given us the Holy Spirit to fill our hearts with His love." Ifale likhi kena ase ki, aru itu akha pra tu hoile ami khan ke nirash te nului jabo, kile koile Ishwar pra tu ekdam morom pra, tai laga ekdam anugrah pra, tai pra ami khan ke morom kurishe, aru tai laga pavitra atma ami la mon te bhorta kuri kena, tai laga morom tu hoile ami khan laga mon bhitor te hali dishe koishe de. Praise the Lord. Ishwar pra tai laga morom ke tu hoile ami khan laga bhitor te hali di kena ase koishe de. Na? Ishwar pra kile tai laga morom tu hoile ami khan laga bhitor te halise? Na? Tai laga morom nahala laga age te bi to ami khan la bhitor te morom thakishe to, hoi na nohoi? Se, ami khan Jisu Krista ke biswas nukura laga age te bi ami khan la bhitor te morom thakishe to, hoi na nohoi? Baba ke morom kore, ama ke morom kore, friends khan ke morom kore, dunia ke morom kore to, na? Hoile bi utu morom tu ki ase koile, natural love ase utu tu hoile. So utu natural morom tu hoile, swabhavik morom tu hoile kafi nai. Itu nimite Ishwar pra ki morom halishe koile, tai laga morom ke ami khan laga mon bhitor te halishe de. So that means apuni aru moi laga bhitor te duita kisim laga morom ase. Ekta morom tu hoile natural morom ase ami khan la bhitor te. Dusra tu hoile God kind of love. Ishwar laga morom ami khan la bhitor te ase. Praise the Lord. So Ishwar pra har ek biswasi laga bhitor te tai laga morom tu hali kena ase de. Ami khan jonom hua time te hi by default natural morom pra ami khan jonom loi. Hoile bi jitia atma te jonom loi loi, Ishwar pra tai laga pavitra atma dwara ami khan laga bhitor te God kind of love, Ishwar laga nishina morom tu hoile ami khan laga bhitor te hali de. Itia ami khan laga bhitor te duita morom ase. Ekta morom tu moi laga natural morom, love of Raj, na? Aru ekta tu hoile Ishwar laga morom, God's love, love of God. 1 Corinthians 13 laga 13 te ki koishe? Sob pra dangor tu hoile morom ase koina koishe de. Aru itu morom word ki tu hoile, jitia ami khan Greek translation te sai, tate ki likhi kena ase koile, love word ki tu hoile agape koi kena ase de. Juntu laga matlab tu hoile love of God. Agape morom tu hoile love of God. Ami khan la jun natural morom ase, utu to agape nohoi. Utu to ami khan laga naturally ami khan ke morom kore, manu ke morom kore. Hoile bi ami khan la bhitor te Ishwar pra love of God, tai laga morom, agape morom ke tu hoile hali di kena ase. 1 Corinthians 13 laga 1 pra lui kena ami khan jitia 3 tak pore, tate enika likhi kena ase ki, "If I could speak all the languages of earth and of angel, but didn't love others, I would only be a noisy gong or a clanging cymbal." Ifine koi ase ki, jodi moi sob kisim laga bhasha laga kotha kobole pare, angel laga bhasha ke bi buje, dunia laga bhasha ke bi buje, hoile bi moi morom kuribole napare koishe koile tu, moi tu hoile ekta, Nagamese te ki kobo, ghanti nishina ase na, khali ekta ghanti nishina ase koishe. Second te koi ase, jodi moi logote bhavishyavani laga gift thakile bi na, moi kisim kisim laga Ishwar laga secret ke moi bujibo parile bi, sob kisim laga moi logote knowledge thakile bi, Pahar ke hatai dia laga biswas thakise koile bi, jodi moi laga bitor te morom nai, moi manu ke morom nokore koile to, moi to hoile misa misi laga ase koise de. Number 3 te ifine koi ase ki, jodi moi laga sab kuch moi garib manu khan ke di dishe, moi laga gao ke bi moi sacrifice kuri dishe, aru moi itu nimite moi boast bi kuribole pare, hoile bi moi manu ke morom kuria nai, moi laga bitor te morom thakia nai koise koile to, moi laga jibon te moi eku bi napabo koi kena ifine Paul pra koi ase de. So that means Paul pra ifine ki dikha ase koile, sob pra important to hoile biswasi laga jibon te love of God, Ishwar pra jun morom ami khan ke hali kena ase, utu morom te birabole to hoile sob pra important to itu ase, Paul pra itu dikha ase de. Se gifts khan important nai laga nohoi Paul pra. Gifts khan bi body of Christ te lage ami khan ke. Hoile bi, jodi ami khan morom te birabole paria nai, utu Ishwar laga morom ami khan la jibon te ami khan chula nai koile to, itu sob pra to hoile ami khan ke nuksan te hi loi jabo. Paul pra itu koi ase de. So ami khan kuria laga kam, ami khan jibi kuri ase, itu sob to hoile kote pra ahibo lage koile, Ishwar laga morom pra ahibo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. So Paul pra ifine koa laga hisab te to hoile, without the love of God, Ishwar laga morom bina pra bi ami khan manu ke modot kuribole pare. Garib ke bi modot kuri dibole pare, tithe bi dibole pare, service bi ahibo pare, prarthana bi kuribole pare. Hoile bi jodi utu sob kotha tu hoile Ishwar ke morom kuria pra, utu agape morom prai ulia nai koise koile to, itu sob tu hoile meaningless thaki jabo. Praise the Lord. Itu karne Ishwar pra na, itu dunia te manu khan iman dangor dangor kam kore to, hoile bi tahan Jisu ke loi kena nai to. Itu karne Ishwar pra tahan la bhal kam ke count nokore. Jane? Ami khan jani recently na, bishi dangor dangor manu khan, philanthropist khan murise to. Kiman dangor dangor kam kurise to tahan. Hoi na nohoi? Billions of billion dollar manu khan ke donate kurise to tahan. Garib ke modot kurise. Utu morom tu ki ase? Natural love ase. Na? Utu natural morom ase. Hoile bi utu natural morom tu hoile corrupted ase. Itu karne hi Ishwar pra tu hoile tai laga morom ami khan la bitor te hala laga ase de. Itu karne Ishwar pra manu laga bhal kam ke kile count nokore? Kile ki utu natural morom pra aha laga ase. Utu morom tu overnight change bi hoi jai. Aji kunba pra moi ke bhal kurise, moi bi tai ke bhal kuru. Kali tai pra moi ke biya kurise, moi bi biya kuribo. Kile ki moi laga natural morom te tu hoile corrupted ase. Moi laga natural morom tu hoile ki ase koile limited ase. Na? Itu nimite Ishwar pra tai laga morom ami khan la bitor te halia laga ase de. Agape morom koi itu ke. Praise the Lord. Hallelujah. So itu nimite Ishwar pra kuntu morom ke count kure jane? Jitia agape morom, Ishwar laga morom pra hi ami khan tai ke serve kure, manu ke modot kure, na? Ami khan prarthana kure, sab kuch to hoile Ishwar laga morom pra ulage, Ishwar pra to itu ke count kure de. Ami khan laga natural morom pra ula laga nohoi, hoile bi Ishwar laga morom pra ula tu itu te thakibo lage. Kile koile ami khan la natural morom tu hoile corrupted ase. Itu nimite hi Ishwar pra tai laga morom ami khan la bitor te halise. Nohole tu Ishwar pra nahalile bi hobo thakise to. Hoi na nohoi? Kile Ishwar pra alag ekta tai laga morom ami khan la bitor te halibo? Jodi purana morom tu perfect thakile, purana morom tu hoile perfect nai. Ite Ishwar pra nutun morom ami khan la bitor te hali kena ase, agape morom. Aru utu morom te tu hoile ami khan birabole lagi ase. So Ishwar pra kile God kind of love, agape morom ami khan laga mon bitor te kile halise? Duita kam nimite halise de. Number 1 tu hoile Ishwar ke morom kuribole nimite, number 2 tu hoile manu khan ke morom kuribo nimite. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan Jisu laga chela ase koi kena kinika janibo? Ami khan Jisu laga chela ase koi kena manu khan kinika chinibo that we are believers? Ami khan alag ase, ami khan Jisu laga chela ase na, disciple ase, Christian ase koi kena manu khan kinika janibo? Ami khan ke Bible John 13 laga 35 te likhi kena ase, "By this shall all men know that you are my disciple, if you love one another." Jitia apuni ekjon duijon ke morom kore, itu prai manu khan janibo ki apuni tu moi laga chela ase koi kena koise de. Praise the Lord. Bible pra itu nokoi ki apuni laga biswas pra manu khan apuni ke chinibo ki apuni moi laga ase koa nai de. Apuni kiman dan diye itu pra chinibo itu bi koa nai. Apuni laga hope pra chinibo itu bi koa nai. Apuni laga gift pra apuni moi laga disciple ase chinibo koa nai. Hoile bi ki pra chinibo koise? Morom pra. Ekbar kobo de, morom pra. So apuni aru moi laga jibon te jun Ishwar pra tai laga morom ke hali di kena ase, utu morom jitia ami khan kure manu khan ke, utu morom pra hi chinibo ki that ami khan tu hoile Jisu laga ase. Itia Bible pra koi ami khan ke Matthew 22 laga 37 te, "You must love the Lord your God with all your heart, all your soul and all your mind." Apuni laga Prabhu, apuni laga Ishwar ke pura mon pra apuni morom kuribi, atma pra morom kuribi, apuni laga pran pra morom kuribi koina koi ase de. So ami khan Ishwar ke na kinika morom kure ami khan? Kinika morom kuribo ami khan tai ke? Na? Kinika morom kuribo ami khan tai ke, Ishwar ke? Ishwar, I love you. Ki enika type laga morom niki? Nai. Kinika morom koile, jodi ami khan Ishwar ke hosa pura morom kure koishe koile tu na, ami khan laga bitor te tai laga bhoi thakibo de. Na? The fear of the Lord. Ishwar laga, Ishwar nimite ami khan la mon bitor te bhoi thakibo de. Tai nimite, ami khan nimite bhoi thakibo. Psalms 103 laga 17 te likhi na ase, "But the love of the Lord remains forever with those who fear him." Jun manu Ishwar laga morom utu manu laga jibon te hodai din thakibo, jun manu to hoile Ishwar ke bhoi kure koi kena koi ase de. So, jodi apuni aru moi Ishwar laga morom te perfect hobole mon ase, Ishwar laga morom te ami khan matured hobole mon ase koile, apuni aru moi laga bitor te ki thakibo lage? Ishwar nimite bhoi thakibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Ita jite ami khan Ishwar nimite bhoi thakibo lage koi, ami khan la mon eneka jai jai ki, "Oh, Ishwar pa moi ke maribo niki? Ishwar pa moi ke sajai dibo niki? Ishwar pa moi ke judge kuribo niki?" Itu kisim laga bhoi koa laga nohoi de. Bhoi duita kisim laga thake. Ekta tu hoile pap kuri loa pichete, aha, moi tu hoile sajai dibo niki Ishwar pra? Ekta tu itu bhoi thake. Na? Jeneka Adam pra kurishe to. Adam pra pap kurishe, itu piche tai Ishwar logote bhoi kurishe. Hoile bi ekta bhoi tu ki thake koile, moi itu pap nukuribo. Kile koile moi Ishwar ke bhoi kure. Itu ase de. Ekta pap pra tu hoile, ekta bhoi pra tu hoile, apuni ke pap kuribole pra bachabo. Hoile bi ekta bhoi tu ki ase koile, apuni pap kuria pichete bhoi kure. Utu bhoi koa laga nohoi Ishwar pra. Hoile bi fear of the Lord, na? Apuni Ishwar ke bhoi kuria pra tu hoile, apuni ke pap pra tu hoile, apuni ke bachabo de. So if you want to be fully developed with God kind of love, you must have the fear of the Lord. Jodi apuni Ishwar laga morom, tai laga morom, agape morom pra apuni bhorta hobole mon ase, utu morom te apuni matured hobole mon ase koile tu, apuni aru moi laga bitor te Ishwar laga bhoi tu hoile thakibo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. So duita kisim laga bhoi ase de. Ekta bhoi tu hoile, moi pap kurishe koile moi sajai pabo niki? Na? English te koishe koile, if I sin, na, God might hurt me. Hoile bi ekta tu hoile, if I sin, I might hurt God. Difference ase de etu te. Moi pap kurishe koile tu Ishwar moi ke sajai dibo niki? Na? Dusra tu hoile, moi pap kurishe koile tu moi Ishwar laga mon bikhai dibo niki? So second type laga fear tu hoile, apuni aru moi laga jibon te thakibo lage de. Utu bhoi prai apuni aru moi ke bachai kena rakhibo de. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. So why God wants us to fear? Ishwar pra kile ami khan ke tu hoile tai ke bhoi kuribi? Itu Ishwar pra kile bisare? Kile bisare koile, number one, this fear will keep us from falling into temptation. Kile koile, itu bhoi pra tu hoile na, apuni aru moi ke pariksha te giribole nidibo de. Itu bhal bhoi ase. Aru jun manu itu bhoi rakhe, utu manu hi Ishwar laga morom te tai age bare de. Itu bhoi prai ami khan ke age barai. Na? So, itu bhoi pra tu hoile ami khan ke temptation te giribole nimite ami khan ke modot kuribo de. Ami khan ekta family te dikhe to na, baba ke bhoi kore to bacha khan. Hoi na nohoi? Ekta bacha thake, tai keneka bhoi kore koile, tai thik pra galti kuri lobo, poila itu piche bhoi khabo tai baba logote. Na? Hoile bi ekta bacha thake, tai baba ke bhoi kore, itu nimite tai galti nokuribo. Utu wala bhoi tu ami khan la jibon te lage de. Praise the Lord. So utu pra tu ki kore koile, ami khan ke pap pra bachai kena rakhibo. Moi itu galti nokuribo because Ishwar laga mon ke moi bikhai nidibo. Na? Itu ami khan la bitor te thakibo lage. Aru itu bhoi pra tu hoile, fear of the Lord, na? Itu Ishwar laga bhoi pra tu hoile, ami khan ke backslide hobole pra bi bachai de. Jodi itu bhoi ami khan la jibon te thaki jaise koile, ami khan Ishwar laga morom te iman ami khan mature hoi kena jabo ki, ami khan kitia bi backslide nohobo. Yes, kitia bi backslide nohobo. This is possible. Kitia bi backslide nohobo ami khan. Ami khan dikhi na bishi manu khan jaldi backslide hoi jai. Israelites khan kile iman jaldi backslide hoi thakishe? Kile ki they did not have the fear of the Lord. Ishwar laga bhoi thakia nai to tahan la bitor te. Itu nimite Moses pra ki koi? Bar bar ahi kena, "Fear the Lord, fear the Lord, fear the Lord." Ishwar ke bhoi kuribi, Ishwar ke bhoi kuribi, Ishwar ke bhoi kuribi. Moses pra bar bar itu koi. Na? Hoile bi Israelites khan bhoi nokore to. Itu nimite tahan Ishwar laga morom te tahan matured hobole paria nai. Aru bar bar tahan backslide hoi thakishe. So itu nimite jitia apuni aru moi itu Ishwar laga bhoi te ami khan thake, na? Ishwar ke bhoi kuria tu asol tu Ishwar ke honor kuria laga ase de, reverence kuria laga ase tai ke na. Aru utu pra tu ahile ami khan Ishwar laga morom te age bare. Aru this fear will save us from losing our salvation. Jodi apuni laga atma ketia bi apuni harabole dibole mon nai koile, itu bhoi apuni aru moi laga jibon te thakibo lage de. Itu bhoi prai apuni aru moi laga atma ketia bi harabole nidibo. Yes, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. So this will help us to be fully developed in God kind of love, to be fully matured in His love. So itu bhoi pra hi apuni aru moi ke Ishwar laga morom te matured banai. Pura full ami khan ke develop kuri kena loi jai de. Proverbs 8 laga 13 te ki likhi na ase koile, "All who fear the Lord will hate evil." Praise the Lord. Jiman jon manu bi Ishwar ke bhoi kure, tahan to hoile biya ke, dushta ke to hoile ghin kuribo koi kena Bible pra ami khan ke koi ase de. So that means I hate, moi to hoile mobile te biya sabole ghin kure, kile? Because moi Ishwar ke bhoi kure. Na? Moi to hoile biya saman khabole nimite moi ghin kure. Kile? Because moi Ishwar ke bhoi kure. Praise the Lord. Na? Kunba mota pra hobo pare moi ke approach kuri ase. Na? Ahibi na, ami khan olop birabole jabo. Na? Let's enjoy. Na? Hoile bi jodi Ishwar laga bhoi nai koise koile apuni ki kuribo? Ama baba logote lukai kena apuni jai jabo, apuni laga khushi kuribo. Na? Hoile bi jodi Ishwar laga bhoi ase koile apuni ki kuribo? Nai. This is not good. Moi Ishwar ke bhoi kure. Moi Ishwar ke hurt nokuribo. Ishwar laga mon ke moi nabhangabo. Na? I will honor my God. Na? Apuni nai kobo tate. Na? So itu fear ami khan ke lage de. Itu fear prai ami khan ke bachai kena rakhibo. Itu fear prai ami khan ke pap pra bachai kena rakhibo de. Itu bhoi pra, Ishwar laga bhoi pra ami khan ke bachai rakhibo. Hoile bi jodi apuni logote itu bhoi nai koise koile ki hobo? Apuni khushi pra chulibo. Moi laga life, moi laga rule, moi laga hisab pra moi jabo. Eneka hoi jabo de. So nimite itu bhoi bishi important ase de. Aru itu bhoi prai ami khan Ishwar laga morom te ami khan bari kena jabo. Praise the Lord. Hallelujah. So itu nimite moi mudu nakhabo, kile? Because I fear the Lord. Because I honor him. Na? Moi biya saman nakhabo, kile? Kile koile moi Ishwar ke bhoi kure. Moi tai ke ador kure. Na? Moi biya relationship te najabo, kile? Koile moi Ishwar ke bhoi kure. Moi tai ke ador kure. Tai laga mon ke moi nabhangabo. Praise the Lord. Hallelujah. Moi bishi sal age la kotha ase, 2020 eneka hobo niki, moi ekbar Siliguri jaisile, uncle ekjon la ghor te boishe, to tate ja time te ekta maiki log paishe de. So, utu maiki log paishe, introduction khan, kotha khan eneka kurishe, tai moi la number mangishe, thik ase, number dishe. So, etu piche tai moi ke text kuri ase. Moi to first te koishe ki moi to shadi hua laga manu ase, bacha bi ase koina koishe moi tai ke. Hoile bi tai to olop olop naughty type laga maiki thaishe. So, tai pra moi ke olop flirty type laga maiki thaishe. So, tai moi ke message kuri ase. So, morning te uthi kena mobile khule, moi laga maiki pra moi ke bhat khaishe na nai koina napathai, tai pra pathai ase moi ke. So, ki kuri ase na? Aru ki plan ase aji laga? Iman uda udi kuri ase. Moi bi nijor awkward lagi jaise. Na ekdam kineka uncomfort lagi jaise moi. So eneka kuri, kuri, kuri na call kure tai. Aru kati dibo koile bi bhal nalage, to ene uthai, kotha kure olop deri. Lamba kotha jai, moi kam kuri ase koina kati dibo. So eneka kuri, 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 kuri na train te aha time te hoile, train te to tai ekta eneka kotha koi dishe, moi la dimag hili jaise. Tai ki koise koile, apuni la maiki to najanibo to na, ami khan olop fun kurise koile bi, enjoy kurise koile bi, eneka type laga kotha tai kurise de, na? So eneka type laga kotha kurise, moi, etu piche moi ene phone rakhi dise. Etu piche etu moi ghor te aise, ghor te aha piche te tai message kuri ase, etu kuri ase, moi ignore kurise tai ke. So ghor te aha piche te bi aru tai call kurise piche te na. So eneka kuri kuri na jaise, kuri na jaise. Hoile bi moi la mon te awaz aise ekta ki, nakuribi etu, Raj. Tai ke text nakuribi, na? Tai ke block kuri dibi. So moi ghor te aise, ghor te aha piche tai ke completely sob jaga pra block kuri dise moi, na? So block kuri di kena aji tak tai logote moi contact te nai. Eta to face bi moi pauri jaise de tai la. Jodi utu din te moi Ishwar ke bhoi kuri kena thakia nai, Ishwar la bhoi jun moi la bhitor te thakia nai koise koile, moi bishi biya pra pap te giribo thakise to. Hoi na nohoi? Praise the Lord. Moi logote poisa bi thakise na, aram pra tai ke log kuribo jabo pare, enjoy kuribole pare, pat pra flight te uthibo jabo, enjoy kuribo, kun pra janibo na? Hoile bi Ishwar tu dikhi ase na. So, nimite moi laga bhitor te Ishwar laga bhoi thakia nimite hi utu din moi bachi jaise to. Ekta awaz enika bi aise ke, "Jabi na, kun pra dikhibo apuni ke?" Na? Ekta awaz tu enika bi aise to. "Olop enjoy kuri lobi na, ki hobo? Piche te repent kuri lobi na." Eneka awaz bi aise to. Na? Hoile bi moi ki kurise koile, nai. I have to obey the Lord. Moi etu time te pura block kuri dise, sab kuch bon kuri dise, etu piche te. Aji tak tai logote kotha nai, na? So, moi la maiki, moi la mobile tu eneka ase na, moi la maiki, moi laga maiki password jane, tai la password pra bi khuli jai, aru tai la mobile moi la password pra bi khuli jai. Te ekko eneka nai ami khan la mobile, na? So that's the trust, ami khan logote etu trust ase. Aru kitiaba moi olop bhoi bi lage mobile te kile ki kunba maiki khan moi ke prarthana mange, "Pastor, pray kuri dibi," koina. Aru kitiaba call kuri thake de kunba maiki khan na. So prarthana lobo nimite call kuri hobla. So message te call kuri kuri kena piche te moi notha piche te, "Apuni kile phone nothai ho?" koina message pathai. To jodi etu message moi la maiki pra dikhise hoile ki hobo? Moi eneka bhaba nai. Kile ki message tu prarthana request kurina patha nai to tai na. So moi bhabana kuri etu dikhise hoile to ki hobo koina na. So nimite moi utu laga bhoi bi thaki jai. It's a good fear. Etu bhal bhoi ase de etu. Na? Ki moi la maiki hurt nohobo lage. Na? Etu bhal bhoi ase. Moi kunba mota logote jai na moi galti nokuribo. Kile ki moi ama baba ke bhoi kore. Ama baba laga age te galti nokuribo. Na? Moi laga husband ke moi bhoi kore. Moi etu galti kam nokuribo. Moi la wife ke moi bhoi kore. Moi etu galti kam nokuribo. So etu fear pra tu apuni aru moi ke bachai kena rakhe. Aru etu hi bhoi pra tu hoile apuni aru moi ke Ishwar laga morom te age loi jai de. Praise the Lord. Hallelujah. So Ishwar pra ami khan ke kile tai ke bhoi kuribole tu koi koile, number one, apuni aru moi ke pariksha pra bachabole nimite. Temptation te giribole dibole mon nai tai. Aru tai logote dur hobole dibole mon nai. Backslide hobole dibole mon nai. Ami la salvation tu loss hobole dibole mon nai. Itu nimite tai tu hoile, ami khan tai ke bhoi kura tu hoile, tai khushi pai de. Na? So nimite Ishwar logote ami khan mangibo lage, "Lord, give me the fear of the Lord." Itu fear thakibo lage de. Kun manu nijor laga life khushi, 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 khushi chulai na, that means utu bhitor te Ishwar laga morom na, Ishwar nimite bhoi nai de. Itu bhoi thakibo lage de ami khan. Ekta manu tu hoile na, Ishwar laga ekdam dangor kam tai kuri thakise de, healing laga kam, ekdam atma laga kam kurise. Hoile bi last te jai kena tai biya pap te na, maiki khan laga pap khan te bishi, mise mise sexual relation te tai giri jaise de. Giri kena last te tu hoile tai jail te jai kena thakise. To ekta manu pra tai ke log kuribole ja time te koise ki, "Apuni kile Jisu ke morom kuribole chari dise?" koi kena hudise de. So, titya utu manu ke eneka huda time te tu tai koise ki, "Moi Jisu ke morom kuribole ketia bi chara nai. Moi Jisu ke tu hodai din morom kuri thakise. Hoile bi moi Jisu ke bhoi kuribole tu chari di kena thakise," koise de. Yes. Ami khan la jiban te ami khan Jisu ke morom nukura laga nohoi, kuri ami khan morom. Hoile bi utu morom logote na, ami khan tai ke bhoi bi kuribo lage. Utu bhoi tu hoile tai ke honor kuria laga ase. Praise the Lord. Hallelujah. Aru jodi apuni Jisu ke bhoi kure koile, apuni tai ke hosa morom kuria laga ase de. Jodi apuni tai ke bhoi nokure koise koile, tai ke hosa morom kura laga nohoi. Itu karne koi do na, bacha kotha huna nai koile lathi maribi koina koi do na. Ki lathi pra bacha bhoi khai do. Utu biya nohoi to, utu bhal ase to. Hoi na nohoi? Bacha khan baba ama logote bhoi kha to, itu bhal ase. Utu bhoi prai tahan ke biya pra bachai kena rakhibo. Praise the Lord. Hallelujah. So itu nimite Ishwar pra tu hoile, ami khan ke utu bhoi tu hoile, kile tai dibole mon ase, kile koile utu pra ami khan ke bachai na rakhibo de. Itu nimite aji la din te apni khan utu bhoi tu mangibi de. Jodi apni la jibon te, apni la jibon apni laga hisab prai chulai, apni laga khushi prai chulai koise koile, apuni tate bujibo lage ki, "I need the fear of the Lord." Ishwar laga bhoi moi ke lagi ase. Itu mangibo lage de, Ishwar pra ami khan ke diye de itu. Na, itu mangibo lage ami khan Ishwar logote. Number second, Ishwar pra ami khan ke tai laga agape morom tu kile ami khan laga bhitor te hali dishe? Number second tu hoile dusra manu khan ke morom kuribole nimite de. Number one tu hoile Ishwar ke morom kuribole nimite. Number two tu hoile dusra manu khan ke morom kuribole nimite. John 13 laga 34 te ki koi kena ase koile, "So now I am giving you a new commandment, love each other just as I have loved you. You should love each other." Ipine ki koi ase Jisu pra, "Moi apuni khan ke ekta notun agya di ase ki ekjon duijon ke morom kuribi. Jeneka moi apuni khan ke morom kurise, eneka apuni khan bi dusra ke morom kuribi." So that means it is possible to love others just as Jesus has loved us. Amen. Matlab, jeneka Jisu pra ami khan ke morom kurise na, eneka same morom ami khan dusra ke kuribole pare. Kile pare jane? Kile ki Jisu pra tai laga morom ami khan la bhitor te hali di kena ase. Ami khan laga natural morom pra tu hoile ami khan morom kuribole naparibo de. Hoile bi Ishwar pra dia laga morom pra tu hoile ami khan morom kuribole pare. Ami khan laga natural morom tu na overnight change hoi jai. Praise the Lord. Overnight ami khan laga morom tu change hoi jai de. Kunba manu apuni ke bhal dikhi ase koile apuni khushi hoi jabo, tai ke morom kuribo. Kunba manu apuni ke kiba ekta biya koi dile, Utu manu nimite apni laga mon te tita thaki jabo. So itu morom tu hoile corrupted ase. Natural love tu hoile corrupted ase de. Itu karne ami khan ke Ishwar, God kind of love tu hoile ami khan la jiban te ami khan cholabo lage. 1 Corinthians 13 laga 4 aru 5 te enika likhi kena ase ki morom tu hoile khali nijor nimite bhabana nukure koise de. Morom tu hoile it is not self-seeking koi kena ase de, 5 te, 1 Corinthians 13 la 5 te. It is not self-seeking koi kena ase de. So, jodi apuni Ishwar laga morom te birabole ase koile tu, apuni ki kuribo lage? Nijor nimite bhabana kuri kena bira laga manu nohobo lage. Self-seeking nohobo lage. Dusra nimite bhabana kura laga manu hobo lage. Praise the Lord. Hallelujah. So, ami khan Ishwar laga morom te ami khan kineka develop kuribo, kineka grow kuribo? Dusra manu nimite bhabana kuri kena. Khali nijor nimite bhabana kuribo itu nohoi de. Moi ki khabo, moi ki lagabo, moi koti jabo, moi kineka thakibo itu nohoi. Manu nimite bhabana kuribo. Manu laga life nimite care kuribo. Na? Utu manu bachibo lage. Tai nimite pratna kuribo. Tai ke jai kena huda hudi kuribo. Tai laga jibon nimite ami khan pratna kuribo. Na? So manu nimite bhabana kuria laga. Kile ki Jisu nijor bi, nijor laga bhabana kuria nai tai. Tai manu laga bhabana kuri nai, ami khan laga bhabana kuri nai ase. So utu morom pra tu hoile, ki kure koile, agape morom tu hoile, nijor nimite bhabana nukure hoile bi, dusra nimite bhabana kure koi kena koi ase de. So that means, jodi apuni aru moi Ishwar laga morom te ami khan age baribole mon ase koile, ami khan nijor nimite bhabana nukuribo lage. Manu nimite bhabana kuribo lage. Kineka kuri kena dusra nimite bhabana kuribo. Kineka kuri kena utu manu laga atma bachibo lage. Kineka kuri kena utu manu laga jiban te modot punchabo lage. Na? Kineka kuri kena utu buini ke rasta dikhai dibo lage. Utu bhai ke rasta dikhai dibo lage. Manu nimite bhabana. Manu nimite concern. Na? Ekta papi ke dikha time te ami khan laga kineka attitude ase? Ah, itu manu tu khotom. Eneka nohoi. Aiya, morom lage o. Itu manu bachibo lage o. Itu mon bitor te, na? Khali nijor nimite bhabana kuria laga nohoi. Hoile bi manu nimite bhabana kuria laga. Itu tu ase de God kind of love. Ishwar laga morom hoile, na? So, nimite ami khan Ishwar laga morom te baribole mon ase koile tu manu nimite bhabana kuria laga ami khan hobo lage de. 1 Corinthians 13 laga 5 te eneka ase, "Love does not take into account a wrong endured." Morom pra tu hoile, utu Ishwar laga morom pra tu hoile, manu laga biya kotha ke mon te lui kena naboi koise. Record na rakhe koise biya ke tu hoile. Praise the Lord. Hallelujah. Manu laga biya ke tu hoile record na rakhe koi kena koise de. So number 1 tu ami khan dikhise ki, ami khan khali nijor ke bhabana kuria laga nohobo lage. Ishwar laga morom te ami khan baribole mon ase koile, Ishwar laga morom te ami khan birabole mon ase koile, ami khan manu nimite bhabana kura laga hobo lage de. Galatians 5 laga 16 purise koile, "Walk in the Spirit" koi kena ase de. Atma te birabi koise de. Atma te bira laga matlab ki ase? Ishwar laga morom te bira laga. Itu ase de. Ami khan different thinking jai jai hoile bi, atma te bira laga matlab Ishwar laga morom te bira laga. Ishwar laga morom pra manu ke morom kuria laga. Itu tu hoile atma te bira laga ase de. So itu nimite number 1 tu hoile manu nimite bhabana kuria, aru number 2 tu hoile 1 Corinthians 13 la 5 te likhina ase, "Love does not take into account a wrong endured." Manu pra apuni laga jibon te kiba biya kuri di kena ase na? Manu pra apuni ke galti kuri di kena ase, aru apuni laga mon te apuni itu biya tu rakhi ase niki? Na? Ishwar laga morom pra tu itu na rakhi koi ase de. Na? So itu nimite ami khan laga jibon te ami khan ketia bi manu pra ami khan ke kuri dia laga biya ke tu hoile ami khan na rakhibo lage de. Jisu pra bi tai laga best dishe ami khan ke maaf kuribo nimite. Itu nimite ami khan laga bi best dibo lage ami khan manu ke maaf kuribo nimite. Praise the Lord. Jisu pra iman kotha khan koise de, iman preaching kurise, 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 kurise. To last te jaine Jisu pra koise, nijor laga dushman ke bi morom kuribi. Chela khan nimite itu kotha bishi notun thakise de. Keneka dushman ke morom kuribo? Paribo dushman ke morom kuribole? Ha? Sister ekjon dikha ase, naparibo koi ase. Paribo ami khan dushman ke morom kuribo na? Chela khan bi bhabana kurise, "Ah, Jesus, itu apuni olop extra jaise niki?" Na? Itya tak tu thiki thakise, "Love your enemies." That's not possible. Hoile bi possible kile ase jane? Natural morom pra apuni dushman ke morom maaf kuribole parai na paribo apuni. Natural morom, swabhavik morom pra na, ekta dushman ke morom kuribole laga ketia bi na paribo. Hoile bi ami kile paribo? Kile ki Ishwar laga morom ami khan la bitor te ali kena ase. Praise the Lord. Hallelujah. Utu morom pra hi ami khan dushman ke bi morom kuribole paribo de. Utu morom pra hi ami khan sob jon ke morom kuribo paribo. Kile koile Jisu pra bi ami khan ke morom kurise na. So there must be a reason to love our enemies. and that reason is God has loved me, and I would love others with the same love and forgive them with God's love. Amen. Reason ase to, ekta karan ase. Moi kile moi laga dushman ke maaf kuribo, tai ke morom kuribo? Karan ase. Karan ki ase? Kile koile, moi bi pap te thakia time te, moi bi norok te jai thaka time te, Jisu pra moi ke maaf kurishe. So, itu nimite itya every day apuni aru moi logote choice ase. Apuni kuntu morom pra manu ke morom kuribo? Kuntu morom te apuni birabo? Bhitor te duita morom ase. Ekta to hoile natural morom, jun morom to corrupted ase, hoile bi ekta morom to hoile Ishwar pra dia laga morom. Every day apuni aru moi Ishwar pra dia laga morom ke choose kuri kena ami khan birabo lage. Utu morom prai ami khan ki hobo koile, ami khan matured hobo. Itya morom to ki ase koishe, Bible te fruit ase koishe to, na? Kiman jon gas te fruit dikhi na ase? Phal to hoile eki bar te dangor ulai jai gas te. Ha? Kunba la gas te ulai, eneka eki bar te dangor ula? Na ulai to na? Chotto thake to guti ekta. Aste, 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 kuna dangor. So that means fruit of the Spirit to morom ase koile, utu morom to hoile, itu guti tu dangor dangor hoi kena jabo lage de. Hodai din chutu na thakibo lage. Na? Olop hi morom kuri dibo, na? Dushman ke olop hi maaf kuri dibo, eneka nohoi. Na? Itu dangor dangor hoi kena jabo lage. Dangor hobo lage itu, na? Matured hobo lage to. Fruit tu jita tak matured nohobo, tita tak tu itu ready hua nai to. Hoi na nohoi? Na, itu market te lui jabole ready hua nai to. So itu nimite apuni aru moi laga morom to hoile, agape morom ke to hoile ami matured banabo lage.